Bore da, mae'n ddydd Mercher heddiw. It's Wednesday today. Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Bore da, croeso I Clwb Clyd gyda fi, Mr. Roberts. A warm welcome to you all to Clwb Clyd. This morning we're going to learn a song about 5 little monkeys. It's called Pimp Monkey Bach. Pawb yn barod? Mae gen i 5 monkey. We've got 5 monkeys. Start off. Pimp. Pimp monkey bach yn neidio lan a lawr. Un aeth I fyny a crash lawr y llawr. Ffoniodd mam y doctor a gweiddi'n uchel iawn. Dim rag o rofwn ciod yn neidio lan a lawr. 5 down to 4. 5 lawr I 4. 4. 4 monkey bach yn neidio lan a lawr. Un aeth I fyny a crash lawr y llawr. Ffoniodd mam y doctor a gweiddi'n uchel iawn. Dim rag o rofwn ciod yn neidio lan a lawr. 4. We had 4, now we're down to 3. 3 monkey. 3 monkey bach yn neidio lan a lawr. Un aeth I fyny a crash lawr y llawr. Ffoniodd mam y doctor a gweiddi'n uchel iawn. Dim rag o rofwn ciod yn neidio lan a lawr. 3, down to 2 now. 2 monkeys. 2. 2 monkey bach yn neidio lan a lawr. Un aeth I fyny a crash lawr y llawr. Ffoniodd mam y doctor a gweiddi'n uchel iawn. Dim rag o rofwn ciod yn neidio lan a lawr. We had 2, now we're down to 1. 1 monkey bach. Barod? 1 monkey bach yn neidio lan a lawr. Un aeth I fyny a crash lawr y llawr. Ffoniodd mam y doctor a gweiddi'n uchel iawn. Dim rag o rofwn ciod yn neidio lan a lawr. Da iawn chi, canu gwych unwaith eto bore yma. Great singing once again this morning. Well, it's time for me to go. Let's finish by singing Hwyl Fawr Ffrindiau.